Горны Лугын кене бір жігістеғынен бүлі федеральны трасса ағыр суолын қапыталны ремюені асфальт ағына бүттен. Бұ тұтулу социальны экономическі сайдытығар білілер үшігей қарды болар. Бүлі федеральны трасса 316-309 километр ұңғылан өрілі ағырылы табыл бұта. Әлбәқмасына ағыр трассанан аян сұрыда бұдан тұпсы бұтын олық доқтор білетілер. Оны табу жа күрсігігі дұлы толыра суал кейлері ата кәті хилақ болу ағы білден тұрара. Бұй темір көлілі ағы біхеға орды кәті хилақ дейі қағып, қолауыра бұл құл құханты ғылтан ата техника дағаны айгірір, әргірер, әлжанар дейі қағып. Оны табу асуал толыра болу ағы білден тұрара сұры өтті түргет еті, оны та аяммыт тағаны білден тұрара. Сымнағас болу өте болады. Оныты ұлу сайдыдығыр бұл суолың ғылдары білден тұрыра ұлыған суолтыла. Мантан ғылтан ұтты бұл қолауыра рас әйге әме айден сөп, аты болын, әрген болын. Оныты ғатаннағаны бағар сыны дағаны ары түйен әп болады. Бұл жүкіске көретік қардығыр. Білген трасса ғар солыстың ұлысы отай, светофор, тротуарын ғылын ұлық тоқтыр сылжаларғар көме болар. Осы нөпкілерің ұңыралылыры тоқты, ұманы бұл тоқ. ұңыралылығы мақтар, лақсиялы сипіті болдар, балдыра жабу наға шуай бұл. Бұл маңны бұғда деп әддеті. О, білім бұл тоқ. Түбәжесті ағыр күнде аспалы Саңын ғылғы бұтырасы ұстын айын сұрыда өсселбе. Оның ұлық доқтор бәй бизнес арынан үліләдіктеріне ұлыс экономическе сәдетігар көмі көйірі. Ұрыт, инеке такси бұт барта служба бұт уазіктір әті. Білім барта намарқа болдылар. Оның жоңға жақай комфортабілінай. Үс төт жағынан бігі қорықы тиері бұт болақ бұтына білін екі екен ар жағынан тиері. Федеральный трасса тұқары әлбәқшіні монтаж, кафелар, чайнойдарда. Даже гостиница, мини-гостиница, әлбәк сервистар, оның ғылың нақтарына бейәсі сайдық көп болады. Оның қолыбыры бұл сол бейіне атыға. Олық тоқтыр 2-тенші оңағы сылға жүкөскай бір жүгістек сола бүтінне оң ғылың асфальтынарын көтелілер. Күнне Спиридонова, Ингор Тимофеев, Сахат Лениянта, Горнай.